Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Дистанци мелӗпе пулӑшу чӗнме 870 яхӑн вӗренӳ ҫуртӗнче ятарлӑ хатӗр пур. Шкулта хӑтлӑ ҫеҫ мар, хӑрушсӑр та пулмалла. Мӑкӑр кӗперӗн таврашне тирпейлӗҫ. Канаш тата Комсомольски районӗсенче пулнӑ май Олег Николаев ялсене хӑтлӑх кӗртмелли майсене тишкерчӗҫ. Футболистсем те, тӳресем те, вӑййа сӑнакансем те пур. Шкул ҫулне ҫитмен ачасем футбол лигинче вӑй виҫеҫҫӗ. Часах ачасем парта хушшине ларӗҫ. Паян-ыран пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлесе ҫитермелле. Шкулсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине мӗнле пӑхӑннине терроризмпа кӗрешекен комиссипе оперативлӑ штабӑн пӗрлехи ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енре 900 яхӑн вӗренӳ учрежденийӗ уҫӑлмалла. Хальлӗхе вӗсенчен 97 проценчӗ вӗренекенсене кӗтсе илме хатӗр. Ытти 3 проценчӗ паян тӗрӗслев витӗр тухмалла. Вӗренӳ ҫурчӗсене тӗрлӗ енчен тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑвак ҫулӑмпа, шывпа, ҫутӑпа, автобуспа тивӗҫтернине, пурлӑхпа техника хатӗрӗ ҫителӗклине, апат пӗҫермелли блок мӗнле шайра тата ытти те. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтересси тата террортан сыхланасси те ҫак шута кӗрет. Ҫак ӗҫе валли кӑҫал кӑна республика хыснинчен 54 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республикӑри 10 шкулпа сакӑр ача садне централизациленӗ сыхлава илнӗ. Инкек сиксе тухсан дистанци мелӗпе пулӑшу чӗнме 870 яхӑн вӗренӳ ҫуртӗнче ятарлӑ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Ҫулсерен вӗренӳ ҫурчӗсене сӑнав хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. 820 вӗренӳ учрежденийӗнче вӗсене вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Террортан сыхланас тӗллевпе ятарлӑ хушу та кӑларӗҫ. ОБЖ урокӗсенче ачасене мӗн сисчӗвлентермеллине тата кун пек лару-тӑрура хӑйсене мӗнле тытмаллине каласа парӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх уйӑхӗ те ирттерме палӑртнине пӗлтерет вӗрентӳ министерстви. Пӗлӳ ҫурчӗсенче 25 кибер ушкӑн йӗркеленнӗ. Унта 43 пайташ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ интернет уҫлӑхӗнче тӑшмансемпе кӗрешесси. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Паха та экологи енчен таса аш-какай, усӑллӑ сӗт-ҫу, пахча-ҫимӗҫрен хатӗрлекен тӗрлӗ соус. Ҫакна пӗтӗмпех тӑван тӑрӑхра туса кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ял хуҫалӑх продукцине тирпейлекен пӗрлешӳсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кунта кӑҫал 11 000 тонна сысна ашӗ туса илмелле. 11 000 тонна. Ҫулталӑкӗпе. Ҫулталӑкӗпе. Патӑрьелӗнче пирӗн 3 000, 3 500 туса илмелле общий. Сӑмах «Авангард» предприятин Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ филиалӗ пирки. Ҫӗрпӳ беконӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑракан, ҫулсерен аталанакан предприятисенчен пӗри. Кунта туса кӑларакан паха аш-какая тӗрлӗ регионти лавкка сентрисем ҫинче те асӑрхама пулать. Пирӗн предприятинче сакӑрвунӑ пине яхӑн сысна. Вӑл шутра 35, 37 пин таран ҫакӑнта усратпӑр. Мӗншӗн кала 35, 37, мӗншӗн тесен мӗн чухлӗ ҫурлаҫҫӗ, кайран вӗсене ӳстерепӗр, сутатпӑр. Хӑш-пӗр чухне ытларах сутсан чакма пултарать, сахалтарах сутсан вӑл пысӑкланма пултарать. Кунта ӗнтӗ эпир вӗсене ҫакӑнта ҫак свинокомплекса илсе килетпӗр. Ҫирӗм, ҫирӗм пӗр кунра ултӑ килограмма яхӑн вӗсем. Тепӗр 130 кунтан вӗсем ҫитеҫҫӗ 120 килограмма та, ун хыҫҫӑн эпир вӗсене туянакансене ӗнтӗ тӗрлӗрен предпринимательсене, мясокомбинатсене сутатпӑр. Кун пек кӗске вӑхӑтра пысӑк ӳсӗм илес тесен выльӑха усӑллӑ, витаминсемпе пуян апат ҫитермелле. Ҫак тӗллевпе предприяти хамӑр тӑрӑхри уй-хирсенче урпа, тулӑ, пӑрҫа, куккурус, соя культурисене акса ӳстерет. 11 пине яхӑн гектар ҫинче вӑй хурать предприяти. Кӑҫал 40 000 тонна яхӑн чӗш-тырӑ пухса илес тӗллевлӗ вӗсем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе курнӑ тепӗр предприяти Дивилей Европа организацийӗн Канаш хулинчи филиалӗ. Кунта горчица, кетчуп тата ытти соус таврашӗ туса кӑлараҫҫӗ. Паян кунта ҫӑраллӑ ҫын вӑй хурать. Ҫулталӑкне 80 миллиона яхӑн савӑта соус тултарса тӗрлӗ кафесене тивӗҫтереҫҫӗ, лавккасене ӑсатаҫҫӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче вара сӗт-ҫу юр-варӗпе тимлеҫҫӗ. Гульнара Хайретдинова фермер хуҫалӑхӗнче кун каҫа 300 тонна яхӑн сӗтрен тӗрлӗ ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫлеме питӗ килӗшет, ӗҫлеме лайӑх кунта. Зарплатӑна яланах вӑхӑтра параҫҫӗ, начальникӗсем питӗ лайӑх, ӗҫлеме питӗ лайӑх. Предприяти тавара вырӑнти пӗчӗк лавккасенче сутнипе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Пысӑк лавккасен сентрисем ҫине те хӑйсен юр-варне илсе ҫитерес тӗллевлӗ. Паянхи ӗҫлӗ ҫӳрев вӑхӑтӗнче ҫитсе курнӑ предприятисем технологи енчен те, экологи енчен те питӗ паха ӗҫлесе пыракан предприятисем. Вӗсем тӗрлӗ шайра ӗҫлекен предприятисем, пысӑккисем те пур, вӑтаммисем те, пӗчӗккисем те пур. Ҫавӑнпа та калас пулать, ҫакӑ лайӑх япала пирӗн Чӑваш Республики экономики валли, уйрӑмах ял хуҫалӑх отраслӗ. отраслӗ валли. Пирӗн тӗп тӗллев ҫак ял хуҫалӑх отраслӗнче мӗн ҫитӗнтернине Чӑваш Республикинче тӗрлӗ енлӗ ӗҫлесе тӗрлӗ енлӗ продукци туса малалла тӗрлӗ енлӗ рынока ҫитересси. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Ял хуҫалӑх промышленностьне аталантарасси, ҫур ҫулхи кӑтартусем, ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртмелли программӑсемпе тухӑҫлӑ усӑ курасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва ял хуҫалӑх министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӑрҫа йышши культурӑсем туса илесси самай ӳснӗ. Ҫӗрулми тата пахча-ҫимӗҫ пухасси вара хальлӗхе уксахлать. Тӗш-тырӑ тухӑҫӗ кӑҫал савӑнтарать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан тупӑш шайӗ 30% ытларах. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, сӗт-ҫу, ҫӑмарта туса илесси ӳсет. Анчах та аш-какай тупӑшӗ чакни палӑрать. Кӑтартусене выльӑх чирӗсем алхасни витӗм кӳрет иккен. Ҫапах та ку вӑл тӳрре тухма тӑрӑшмалли сӑлтав мар. Кӑтартусене лайӑхлатма ӑнтӑлмалла, терӗ Сергей Геннадьевич. Ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ программӑсене те тимлӗхсӗр хӑвармалла мар, палӑртрӗҫ ларура. Кирлӗ хутсене тӗрӗс йӗркелени патшалӑх программисене хутшӑнса юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама ҫӗршыв хыснинчен укҫа илме май парӗ. Проектпа смета докуменчӗсем тутарма укҫа сахал мар кирлӗ. Муниципалитетсен ку ыйтӑва йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ял тӑрӑхӗсене пулӑшма республика бюджетӗнчен хушма 75 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫак укҫапа ял-салара тӗпрен юсама палӑртнӑ ҫуртсен проекчӗсене тата смета докуменчӗсене хатӗрлеме усӑ курӗҫ. Ҫитес ҫулсенче тӗпрен юсамалли объектсен шутне те чылай ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен Республика Пуҫлӑхне тата вырӑнти депутатсене суйлать. Кӑҫалхи сасӑлавра сӑнавҫӑсем йышлӑ пулӗҫ. Вӗсен штабне йӗркелес ыйтӑва общество палатинче сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес сасӑлав ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрать. Кӑшӑллӑ вирус ан ҫулӑхтӑр тесе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне тата муниципалитетри депутатсене палӑртма 3 кун уйӑраҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 13-мӗшӗччен. Чӑваш Республикин общество палати тишкерсе тӑракан халӑх сӑнавӗн штабӗ суйлав тапхӑрне сӑнаса тӑраканни пулӗ. Пӗр участокра сахалтан та 2 сӑнавҫӑ пулмалла. Вӗсем сасӑлав уҫӑ та саккунпа килӗшӳллӗн иртнине тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Ҫавӑн пекех ытти сӑнавҫӑсене суйлавпа ҫыхӑннӑ саккунсене тӗпчеме пулӑшӗҫ. Суйлавра тӗрӗс закона пӑсмасӑр сӑнаса тӑрас центр. Вӑл пӗрремӗш ҫак туса хунӑ май пирӗн республикӑра ҫак ӗнтӗ сӑнаса тӑракан наблюдатель те пӗрех ӗнтӗ вырӑсла вӑл. Вӗсене вӗрентесси, суйлав законӗсемпе паллаштарасси, тепӗр чухне суйлав участокӗсене пыраҫ те ҫак пӑхса тӑракансем, сӑнаса тӑракансем, вӗсем хӑйсем закона пӗлмеҫҫӗ. Вӗсем вара ҫак комиссисене ӗҫлеме чараҫҫӗ, чӑрмантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак сӑнаса тӑракан ҫынсем закона, суйлав законне пӗлмелле. Вара тӗрӗс лартмалла тӗллев и ҫавӑн пек ҫав эпир ҫав пирӗн ҫак ӗнтӗ центр, штаб сӑнаса тӑракан ҫак ӗнтӗ суйлав мӗнле пынине вӗсене вӗрентесси тата вӗсене ятарласа удостоверени хатӗрлесе памалла. Халӑх сӑнавӗн штабне общество палатин, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсен пайташӗсем, суйлава хутшӑнакан кандидатсен шаннӑ ҫыннисем кӗрӗҫ. Пӗтӗмпе штаб пайташӗсем 2000 ытла пулмалла. Автомобиль ҫулӗпе чукун ҫул хӗресленнӗ вырӑнта уйрӑмах асӑрханмалла. Ҫул-йӗр правилисем кун пирки асӑрхаттараҫҫӗ пулин те, кӑҫал ҫеҫ республикӑра каҫӑсен тӗлӗнче 3 авари пулнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ Лапсар ҫывӑхӗнче. Кӑрлач уйӑхӗнче вара Канаш тӑрӑхӗнче каҫма чаракан паллӑна пӑхмасӑрах ҫӑмӑл машина чукун ҫул ҫине тухнӑ. Пуйӑса пырса тӑрӑннӑ транспорт водителӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Аварисем час-час пулакан вырӑнсенче Раҫҫейри чукун ҫул пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем водительсемпе час-час калаҫу ирттереҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫак вырӑнсенче фото тата видео сӑнав хатӗрӗ вырнаҫтарӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре тунӑ бронепоезд мӗн ятлӑ пулнӑ-ха? Польша территорийӗнче партизансен Чӑваш ятлӑ отрячӗ йӗркеленнӗ. Ӑна кам ертсе пынӑ? Ҫак тата ҫӗнтерӳри чӑвашсен тӳпине сӑнлакан ытти ыйту ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗнче «Советская Чувашия» хаҫатра пичетленнӗ. Викторинӑна ҫак кунсенче пӗтӗмлетрӗҫ. Нет, мы не боимся. Викторинӑна йӗркелеме Александр Вражкина иртнӗ ҫулта ирттернӗ ҫӗнтерӳ диктанчӗ хавхалантарнӑ. Ҫакна тӗпе хурса вӑл Чӑваш Енри Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинчи паттӑрсем, пулӑмсем пирки ыйтусем хатӗрленӗ. Викторинӑна Чӑваш Республикинчен кӑна мар, ытти регионти йӑхташӑмӑрсем те хаваспах хутшӑннӑ. Мускавран, Минск хулинчен те, Тюмень тӑрӑхӗнчен, Чӗмпӗр, Пушкӑртстан тӑрӑхӗнчен хуравсем килчӗҫ. Питӗ тӗлӗнсе каймалла, интересленсе, хатӗрленсе тунӑ япаласем. Уйкас Юнтапа вӑтам шкулӗнче 40 ҫула яхӑн вӗрентекен пулса ӗҫленӗ Роза Алексеева Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе тахҫанах кӑсӑкланать. Ҫавӑнпа та викторинӑри хӑш-пӗр ыйтӑва тӳрех хуравланӑ-мӗн вӑл. Анчах ыттисене кӗнекесенче те шырама тивнӗ. Хаҫатран каса-каса илнӗ материалсем те ман нумай пулнӑ. Вӗсемпе усӑ куртӑм, кӗнекесемпе усӑ куртӑм. Вара ҫак викторинӑна эпӗ ӗнтӗ пурнӑҫларӑм. 32 ыйтуран пур ыйтуне те тӗрӗс хуравланӑ. Хаҫат редакцине 200 ытла ҫынран хурав килнӗ. Вӗсенчен 18-шӗ пур ыйтӑва та тӗрӗс хуравланӑ. Геннадий Викторов акӑ интернетра 4 кун ларнӑ-мӗн. Ҫакӑн пек конкурссем татах та кирлӗ. Ман шутпа, ҫамрӑк ачасене вӑл питех те кирлӗ. Шкул ачисемшӗн питӗ кирлӗ конкурс, викторина. Вӗсене валли ятарласах тумалла. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк ачасем историне пӗлмеҫҫӗ, манаҫҫӗ. Эпир хамӑр та манатпӑр-ха ӗнтӗ, но пире шкулта лайӑх вӗрентнӗ. Аслӑ вӑрҫӑ ҫинчен эпир кӑштах пӗлетпӗр. Интереслӗ фактсем питех те нумай. Викторинӑна малашне йӗркелесен ыйтусем хатӗрлеме пулӑшма пултарнине калать Геннадий Викторов. Хӑй те ҫак темӑпа кӑсӑкланаканскер тепӗр ҫулхи тӗрӗслеве Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халаллама сӗнет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Николай Скворцов. Шкул ачисем историе ытларах пӗлесшӗн, тавралӑха хӑтлӑрах тӑвасшӑн. Ҫакна Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ирттерекен «Манӑн малашлӑх» Чӑваш Енре проектсен конкурсӗ ҫирӗплетрӗ. Кӑҫал унта 73 проект тӑратнӑ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекен Семен Афанасьевпа Дарья Качалова интерактивлӑ картӑпа квест вӑйӑ хатӗрленӗ. Ҫакна пӗтӗмпех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Шупашкар хулинчи палӑксем, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ заводсем, госпитальсем, паттӑрсен ячӗсемпе хисепленекен урамсем. Ҫак пулӑмсемпе паллӑ вырӑнсем урлӑ историе ытларах пӗлме май пур. Партизан, Сӑр чикки, Чӑваш Ен паттӑрӗсем. Квест вӑйӑра вара 7 станцие парӑнтармалла. Пултаруллӑ ҫамрӑксен ӗҫне тӳресем патриотизм номинацире пӗрремӗш вырӑн парса хакланӑ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Дарья Романова вара пултарулӑх номинацире шкул коридорӗсенчи хӑтлӑх проектпа ҫӗнтернӗ. Проектра эпӗ коридорсене чиперлетме сӗнетӗп. Вӗсене чипер картинӑсемпе ӳкерме тата ҫӗнӗ оборудовани лартма пулӑшма сӗнетӗп. Проект валли акриловый краска тата малярный кистьсем кирлӗ пулаҫ. Унта вара ҫӗнӗ оборудовани лартма пулать. Унта кӗрет ҫӗнӗ банкеткӑсем, ҫемҫе банкеткӑсем тата меловой доскасем, шахматный тата шашечный зонӑсем. Пӗтӗмпе шутласассӑн расходсем нумай пулмаҫҫӗ. «Манӑн пуласлӑх Чӑваш Енре» конкурса кӑҫал 100 ытла ача хутшӑннӑ. Ӗҫсенче патриотла воспитани, ырӑ ӗҫсен юхӑмӗ, чӑваш культурине сыхласа хӑварасси, туризм аталанӑвӗ курӑннине палӑртаҫҫӗ йӗркелекенсем. Ҫак ӗҫсенче эпир куратпӑр, ҫамрӑксем хӑйсен проекчӗсемпе ҫав историне питӗ сумлӑ, тивлӗ кӑтартса хӑварнине, ҫавӑн пекех паянхи кун патриотизм енӗпе ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парасси. Ытларах проектсенче эпир куратпӑр, паллах, проблемные вопроссене, проблемные ыйтусене. Вӑл, паллах, экологипе ҫыхӑннӑ. Паянхи кун чӑнах та актуаллӑ ыйту. Ҫавӑн пекех вӗсем хӑйсен ӗҫӗсемпе уже Чӑваш Республики малалла мӗнле аталанса пырассине кӑтартса хӑвараҫҫӗ. Тӳресем 73 проекта хакланӑ. «Манӑн саккунри пуҫарулӑх, патриотизм, пултарулӑх» номинацире палӑрнисене Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова саламларӗ. Мӑкӑр кӗперне туристсен маршрутне кӗртмелле. Ун таврашне туристсемшӗн кӑсӑклӑ вырӑн тумалла. Олег Николаев районсенче пулнӑ май тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелли майсене те тишкерчӗ. Мӑкӑр кӗперне ҫитес вӑхӑтра турист объекчӗсен реестрне те кӗртӗҫ. Комсомольскинчи тӗп урамра юсав пырать. Ҫак тӗллевпе 14 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫуран ҫӳремелли ҫулсене ҫӗнетӗҫ, ҫутӑсем вырнаҫтарӗҫ, парк умӗнчи лапама брусчатка сарӗҫ. Ҫак паркрах ҫӗнӗ объект та хута кайрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи Т-80 танк кунта пурӑнакансемшӗн те, хӑнасемшӗн те кӑсӑклӑ пулӗ. Проект ертӳҫи Юрий Филиппов тӑрӑшнипе техникӑна Камышов хулинчен кӳрсе килнӗ. Ҫавӑн пекех Олег Николаев ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулнӑ май халӑха канӑҫ паман ыйтусене тишкерчӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе. Еплерех усӑ курнине тӗпчерӗ. Ҫав сӗтшӗн укҫана илме ӗлкӗрчӗҫ. Унта пур тата хӑш-пӗрисен вот хӑйсем счечӗсене тӗрӗс мар панисем пур унта сберкнижкӑран тесе халь ҫӗнӗрен тепӗр хут тӑратрӑмӑр эпир ӑна. Чӑваш Енре туризма аталантарасси те юлашки вырӑнта пулмалла мар. Халӑха илӗртекен вырӑн Канаш районӗнчи Мӑкӑр ялӗнчи кӗпер. Кунсерен кунта хамӑр тӑрӑхран кӑна мар, ытти регионтан та халӑх килет, палӑртаҫҫӗ ял ҫыннисем. Шел пулин те ҫитменлӗхсем те пур. Ҫын йышлӑ пухӑнакан вырӑнта ҫӳп-ҫап выртать. Ун патне пыракан ҫул та ванса пӗтнӗ. Ҫак объекта та эпир хамӑр туристсен маршрутне кӗртӗпӗр. Анчах та хӑй объекчӗ юнашар та нумай ӗҫсем тумалла ман шутпа. Ку чӑн малтанах ҫакӑнта килекен халӑх, курма килекен халӑх хӑрушсӑрлӑх мерисене пӑхӑнма пултарчӗ тесе тата унсӑр пуҫне, паллах, экологи нормисене те пӑхӑнма пултарчӗ тесе. Мӗншӗн тесен ҫак тӗрлӗ енлӗ мусора пуҫтарса ӑна турттарса кӑларасси енӗпе те ман шутпа йӗркелемелле. Ҫавӑн пекех кунта пурӑнакансем музей йӗркелес тӗллевлӗ. Ҫакӑ та туристсене ытларах илӗртме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Урамра гимнастика ирттерме, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, ӑмӑртусене хатӗрленме Шупашкарти Олимп стадионта малашне тата та меллӗрех пулӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен унти чылай лапам ҫӗнелӗ. Хальлӗхе тренировка ирттермелли футбол уйӗнче гол тесе кӑшкӑрни те илтӗнмест, ӑмӑртӑва хатӗрленекен спортсменсем те курӑнмаҫҫӗ. Кунта хӗрӳ ӗҫ пырать. Спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн футбол уйӗн сийне ҫӗнетеҫҫӗ, ҫӗнӗ хунарсем лартаҫҫӗ. Фундамент хатӗрлемелли вырӑнсене хатӗрленӗ. Ҫавӑнпах тата ӗлӗкхи кунта пулнӑ искусственное покрытине демонтаж енӗпе ӗҫсем пӗтеретпӗр ӗнтӗ, нумаях юлман. Эпир хамӑр та футбола юрататпӑр. Пирӗн ача-пӑчасем те футбол выляма юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе питӗ кӑмӑлпа, вӑй-хӑватпа тӑвасшӑн ӗнтӗ. Футбол курма килекенсене те ҫӗнӗлӗх кӗтӗ. Хыпар пӗлтерекен табло, меллӗ те сарлака саксем пулӗҫ. Сусӑрсем валли те хӳтлӗхре ятарлӑ вырӑнсем тума палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене пӗтӗмӗшле юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Кунтах ҫитес вӑхӑтра шӑм-шака, вӑй-хала ҫирӗплетекен хӑнӑхтарусем тумалли воркаут лапамӗ пулӗ. Юсав ӗҫӗсене подрядчик графикпе килӗшӳллӗн пурнӑҫлать. Тӑпра чавмалли ӗҫсене пӗтернӗ, щебень килнӗ. Тепӗр эрнере пуҫлатпӑр асфальтировать тума. Эпир шутлатпӑр, что сентябрь вӗҫӗ валли даже пӗтересшӗн. Ну, пӗтӗм ҫанталӑкран килет. Тоже кунта ҫӑмӑрта ӗҫлейместӗн и сивӗре ӗҫлейместӗн. Юсав ӗҫӗсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн воркаут лапамӗнче ал вӑйӗпе туртӑнма тата вӑй-хала ҫирӗплетмелли ытти хӑнӑхтару тума 27 тренажер вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ульяна Пятакова, Павел Рядков. Шупашкарта 4 ҫула яхӑн шкул ҫулне ҫитмен ачасен футбол лиги проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн шӑпӑрлансем пӗр-пӗринпе футболла выляса ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫамрӑк спортсменсен черетлӗ вӑййи паян Шупашкарти «Калейдоскоп» ача садӗнче иртрӗ. Кунта йӑлтах чӑн-чӑн футбол тупӑшӑвӗнчи пекех. Судья, тренер, спортсменсем тата вӗсене хавхалантаракансем. Шӑпӑрлансем ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ҫавӑнпах вӑйӑ пуҫланнӑ-пуҫланманах вӗсем хӗрӳллӗн мечӗке унталла та кунталла чуптарчӗҫ. Шӑпӑрлансем 6-7 ҫулта ҫеҫ пулсан та футбол вӑййин вӑрттӑнлӑхӗсене аван пӗлеҫҫӗ. Уйрӑмах хӗрлисем. Крепыши ушкӑн хирӗҫ тӑракан фиксики ушкӑнри юлташӗсене ҫӑмӑллӑнах улталаса хапхана мечӗк хыҫҫӑн мечӗк кӗртрӗҫ. Вӗсем хастартарах пулса 3-1 шутпа ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗҫ. Ҫамрӑк спортсменсен ӑсталӑхне Артур Николаев инструктор туптать. Кашни эрнерех вӑл 3 хутчен ачасемпе физкультура занятийӗсене ирттерет. Вӗсене ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме хӑнӑхтарать. Вӗрентӳ управленийӗ муниципаллӑ проект йӗркелесе пырать. Вӑл ӗнтӗ эпир спорт суйлатпӑр. Ҫав муниципаллӑ проектпа пирӗн турнир первенство по мини-футболу иртет. Ачасем питӗ йыхравлӑ пыраҫҫӗ, ҫӳресшӗн, футболла выляс енӗпе вӗсен туртӑм пур. Футбол ӗнтӗ вӗсене ҫывӑх. Мӗн ачаранпах 3-4 ҫултанах эпир пуҫлатпӑр футболла выляттарма вӗсене. Ытларах выляс пать, вӑйӑпа, вӑйӑ урлӑ ӗҫлес пать чик ачасемпе. Кун пек футболпа ҫыхӑннӑ мероприятисем пирӗн ҫулталӑкра ҫаплах иртеҫҫӗ, нумай иртеҫҫӗ. Ҫав мероприятисем ачасене хавхалантараҫҫӗ, ҫӗклеҫҫӗ ҫак спорт, физкультурӑпа ӗҫлеме, ҫавӑнпа вӑл вӗсене хавхалантараҫҫӗ, ҫӗклеҫҫӗ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасен футбол лиги проект 2017 ҫулта хута кайнӑ. Унта тӑтӑшах республикӑри 112 ача сачӗ хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтиер Велеев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.